Choka yeye mwene nakati wakange kanaka umirwe nesa nota wambiwe kwe muthenya na kengai aigumba nota weze kamuna nangi nkale banyu mwana musibi ndo tinambe musibi ndo ikiende witana meta byo mbinge muno naku anda wigo no zindo byo kendo laisi siana wati yaziekara mebu beba nikuona nyengo na wendo nikuona nyengo na wendo my baby go ninamnyovie munyene na kwenda go ninamnyovie munyene na kwenda sweetie ono ile kalendi ono no ile kalendi mutoko manake mwika na kuna angalia kwa ekana tayo ndio mwika nakyo no ndo ndabia no ninkwika maana mutoko manake kalendi obebia na kwanza kanisa wone wewe da present worship na yu ndo ni wina present worship ni garanye ndi wase wa kwina mwenda tabamwe nake yu dinge wambinge munena nake kwa nuo nuo we Tito Francisca mumani bano tutoko manake who is this nonga na mana ono is my workmate tutoko manake na yuma na mwenda tabana ombi umugia kwa chambia twende out yani kwenu kana twende out baya kwa mandie mundu ni chiti nake wali anobwa we no thio bwa chapa tikiungu na mata mabu hata kukuza kusekigo wa mandie mundu ngenga nake ithia kalendi we thia nikela iki cha musundu wa mundu muka keep quiet when I'm talking nonsense madam no tutoko manake na mundu kumanake wendata tuende tena kana ivasha so ash out na ombe mbe bukela to yengo try out kwacha naomba ni wabe kitambana sasa mundu mkamo sio ono utanda nake no makosa methi wa makosa makwikata we na mubango mtu wa mungenga na asiandi akwatia omunde no munde na akwatia wa mwetu muthu kumawe amwao ono wala muthu kumaa kampuni zime mundu waiwosa Tito maeri ni ukolia kampuni suwe no zine umababa ngakwika nayo yuju no madam excuse me kampuni zime behave madam come on no ya behave no issues this is my car I have no issues I just wale takuka kukwenano yangaleni hapa now lift imagine sina issues wako lift sio nanga kampuni ni mawaye mundu matona konanga lift what is this man ni mundu kona abwa mwangu lule what is she saying mama ndiye wewe wako na wewe ungenga na kelai una mama bwa ametia ndumbea kaita sando what's going on na wewe ununga uko na kumia ununga uko na kusuja uko ndikilinga lini akaba waambia ununga ngale mai madam you're going beyond get out of my face before I change my colors nonsense kama ndio mundu kwa ukenga let me go pio kana onokena kana kwikije madam kwa sibau kama ngale tunuke paya utungutia tabu ya nikuna malaya na kama ije na wewe anu kana nundu nyende mwe kwaje ngale tusio kile musi ndio zinakuba ambela beta au sio timani nikuona nyengo na wendo my baby go ninamnyovie munyene na kwenda